Nii mõnigidest on mulle öelnud, et kaugelt vaadates paistab oma Eesti riik veel armsamana kui siin Eestis kodus olles. Mõnikord tundub, et meil on Eestis asju, mida me oleme harjunud võtma isenesest mõistetavana. Need on meil alati just kui olnud, kuigi me teame, et oma vabaduse saime me tagasi alles pisut enam kui 23 aastat tagasi. Eesti vabadus ei ole kunagi isenesest mõistetav. Eelmisel aastal alanud agressioon Ukrainas näitab, et meie ja Ukraina ühine naaber jälgib ikka veel väga tõsiselt seda, kas me oleme enda kaitsmiseks valmis. Mina ütlen, et Eesti on praegu väga hästi kaitstud. Meie teha peab olema ka see, et Eesti oleks väga hästi kaitstud ka järgmiste valitsuste ajal. Isenest mõistetav ei ole ka see, et Eesti majandusel läheb aasta-aastalt järjest paremini. Kui me vaatame, kuidas on läinud nendel riikidel, kes on meie nii-öelda saatuse kaaslased, kes sarnaselt meiega said vabaks riigiks 23 aastat tagasi, siis ega naljalt ei leia kedagi, kes oleks Eestist edukam olnud. Ka seda küllap te näete kaugemalt vaadates veelgi paremini kui meie siin Eestis olles ja päev-päevalt tundes, et kõige selle kõrval on tegelikult siiski ka ju olmemuresid ja alati tahaks paremini. Paremini peabki alati tahtma ja ambitsioon peab eriti ühel väikeriigil alati kõrgel olema. Väikeriigi jaoks on erakordselt tähtis ka see, et meil riik püsima jääks. Ja riik saab püsima jääda üksnes siis, kui meil sünnib rohkem lapsi. Seetõttu ma usun, et ka selle nimel tasub meil ka järgmises valitsuses kindlasti pingutada, et Eesti jääks püsima ja et igas Eesti peres oleks vähemalt 3 last. Ja kui need lapsed peaksid sündima peredesse, kus ema on eestlane ja isa inglane või vastupidi, või peaks need lapsed sündima Eesti ema ja Eesti isa perre Ameerika Ühendriikides, siis minu mõelest tulevikus ei peaks mitte keegi ütlema, et laps peab Eesti kodakondsuse 18. sünnipäeval kas ära andma või siis loobuma sellest teisest tema jaoks olulisest kodakondsusest. See on üks asi, mille samuti järgmine valitsus peaks korda ajama. Aga miks ma teile seda üldse räägin? Eks ikka sellepärast, et Eesti tulevik ei ole kindel ilma, et me selle nimel igaüks oma panus annaksime. Iga ühel teist, minul seal hulgas, on täpselt üks hääl. Kasutagem seda häält targalt, läbimõeldult. Ja nii saame olla kindlad, et Eesti on ka tulevikus hästi kaitstud, majanduslikult edukas ja üha rohkemate lastega riik. Hoiame oma Eestit üheskoos.